Shalom, mejuah-juah man banta kerina, terlebih-lebih man kita kerina Moria i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Erpengarapen kal kami kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat dingen mejuah-juah. Si jadi renungen PA Moria i bas Minggu 9 seh 15 Mei 2021 enda, ibuat i bas Matius 5 ayat 43 seh 48. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Engkelengi imbang-imbang. Enggo pe ietehndu kerna ajaren enda. Kelengilah temanndu, janah elem-elemlah man imbang-imbangndu. Tapi genduari kukataken man bandu, kelengilah imbang-imbangndu, janah ertotolah man Dibata kerna kalak si erbahanca kam ngenanami kiniseran. Alu bage, kam enggo jadi anak-anak Dibata. Sebab labo saja man kalak si mehuli ibereken Dibata matawarina, tapi pe man kalak si jahat. Bage pe labo saja man kalak si bujur ibereken Dibata udan, tapi pe man kalak si la bujur. Sebab adi si engkelengi kam saja ngenca ikelengindu, man kade Dibata mbalas perbahanenndu e? La kin kalak si muat cuke pe bage ka nge perbahanenna? Janah kai kin lainna kam ras kalak si deban, adi ras temanndu saja ngenca kam si perkuanen? Kalak si la nandai Tuhan pe bage nge perbahanenna. E maka kam arus serta, bagi Bapandu si ni Surga pe serta. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta, Moria si nikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda, tetap erkeleng ate tanda pasu-pasu. Si jadi tujunna lit dua, e mekap, gelah Moria meteh maka engkelengi imbang sada bagin erti pasu-pasu. Si peduaken, gelah Moria lanai erelem-elem nandangi kalak si la bagi ukurna. Moria si nikelengi Tuhan, i bas kegeluhenta selaku manusia, selaku makhluk sosial si berkomunikasi, si bersosialisasi ras kalak si deban. Labo lalap kalak si deban bagi ukurta, terlebih-lebih kita pe labo banci lalap bagi ukur kalak si deban. Bahan renungenta i bas wari enda, e me bagin i bas pengajaren Yesus i das uruk. Salah sadana pengajaren e, e mekap engkelengi imbang-imbang. Moria si nikelengi Tuhan, pemena lebe terfokus kita ku bas perentah si ndekah, e me perentah guna engkelengi sesama manusia si itulisken i bas Imamat 19 ayat 18. I ja ituriken i je, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu jine." I je ikataken maka engkelengi sesama manusia. Kepeken kalak Jahudi memahami sesama manusia enda cenderung lebih sempit, sebab kalak Jahudi membatasi sesama manusia enda e me nandangi sesama bangsa Israel. E makana lit ka nge jawapen Yesus nandangi penungkunen sekalak ahli Taurat kerna siapakah sesamaku manusia, si ituriken Yesus e mekap perumpamaan kerna orang Samaria yang baik hati. E maka kai si ikataken i bas Matius 43 enda, itambahi alu erelem-elemlah man imbang-imbangndu. Memang secara hukum enda labo lit tertulis, tapi enda me pemahamen si lit dingen berkembang i tengah-tengah kegeluhen kalak Jahudi. Maka engkelengi sesama manusia, engkelengi sesama kalak Jahudi, persepsina secara logis e terbalik. Mengasihi tidak sama dengan membenci, sesama tidak sama dengan musuh. Ertina, pemikiran si e ngatakenca maka mengasihi sesama tidak identik dengan membenci musuh. Bas pemahamen kalak Jahudi, maka mengasihi sesama ertina boleh juga membenci musuh, karena musuh berarti tidak sesama dengan dia. E maka ituriken Yesus bas bahan renungenta enda sada perentah si mbaru, si itafsirken Yesus i bas Imamat 19 ayat 18 alu apa adanya. Maka sesama manusia, ia berarti semua manusia. La perduli ise ia, uga relasina ras kita. Ertina, amin kin pe ia imbang-imbangta, kategorina tetap me ia sesama manusia. Erkiteken si e, maka kita pe arus engkelengi imbang-imbangta. I bas pemahamen Yesus, maka kekelengen enda, perpulungen si kelengi Tuhan, labo ngenca i bas pusuh, tapi kekelengen enda e me kap sada tindakan nyata, bukan sebuah perasaan saja, tapi ada bukti konkret i bas kekelengen si igejapken e. Si peduaken, si nikataken Yesus maka engkelengi e berarti mendoakan. Si ituriken i je maka jelas, labo notoken gelah imbang-imbang e mate, ntah imbang-imbang e iukum Tuhan, tapi notoken gelah lit pertobaten i bas ia. E me seri nge ras pertoton si ipenangkih Yesus i kayu persilang, "O Bapa, alemilah salah kalak enda, sebab labo iangkana kai si enggo ibahanna." Sebab notoken imbang-imbang e situhuna, perpulungen si kelengi Tuhan, labo hal si menukah. I lebe-lebe Dibata, labo kita banci berdusta, labo kita banci pekulah-kulah. Kita banci saja pekulah-kulah, ntah pe tempa-tempa mekacar nandangi imbang-imbangta, tapi kerina topeng enda italangi tupung kita berhadapan dengan Allah. E maka, apakah kita mendoakan untuk kebaikan Allah bagi mereka yang sudah berbuat jahat kepada kita? Enggo nge kita notoken nandangi kiniulin imbang-imbangta, gelah tuhu-tuhu ia pe ngejapken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari? Si peteluken, engkelengi e berarti erbahan si mehuli. Engkelengi saja labo ngenca cukup. Engkelengi dingen notoken saja la cukup, tapi alu pertotonta kita pe erpengarapen maka Dibata erbahan si mehuli nandangi imbang-imbangta. Ayat 45 pe ngajarken man banta maka kita sendiri, kita secara pribadi ngelakoken kiniulin e man imbang-imbangta. Sebab Dibata pe enggo mereken teladan kiniulin si luar biasa, e me mereken udan, mereken matawari man kerina jelma tanpa terkecuali. E maka kita pe arus ngikutken kai si enggo ibahan Dibata. Si pemena ndai, kita engkelengi bukan hanya dengan perasaan. Si peduaken, kita engkelengi berarti kita notoken. Si peteluken, kita engkelengi berarti kita erbahan si mehuli. Si peempatken, kita engkelengi, e maka arus kita mengucapkan salam. Ertina, siperkuanen kita sada ras si debanna. Memberi salam menyiratkan sebuah inisiatif. Ertina, labo banci kita nimai kalak nuriken salam man banta. Labo banci si timai kalak leben mperkuanken kita. Adi lit sada komunitas, banci nge kira-kira kita sisalamen adi kerina kita nimai tan kalak si deban idudurken man banta? Ise leben nalami kita? E maka, kita leben guna mereken salam, terlebih-lebih mengucapkan kata yang berisi berkat, Labo ngenca basa-basi, labo ngenca sehat kam, uga beritandu, tapi e me mengandung sebuah doa kepada Allah. Jadi, labo ngenca bas taraf mendoakan musuh, tapi memberikan salam memiliki sebuah kesamaan. Artina, sama-sama berharap yang baik. I bas pertoton, bage pe i bas salam si perkuanen, enda radu-radu kita erpengarapen si mehuli jadi nandangi imbang-imbangta. Engkai maka arus sibahan bage i bas kegeluhenta? Engkai maka arus kita engkelengi? Sebab perentah enda sulit, labo menukah ndalankenca. Sebab engkelengi imbang-imbang janah membuktikan kasih i bas bentuk tindakan konkret memerlukan pembenaran yang masuk akal. Kai nge palasta engkelengi imbang-imbangta? E maka ijawab Yesus penungkunen enda, e me alu kata, si pemena bentukna pernyataan, si peduaken bentukna pertanyaan. Si pemena ayat 45, engkai maka kita arus engkelengi imbang-imbangta erkiteken statusta selaku anak-anak Dibata? Piga-piga kali ikataken Dibata kerna kiniulinNa si bersifat universal. I bas Masmur 144 ayat 9 ngatakenca, Tuhan itu baik kepada semua orang, penuh rahmat terhadap segala yang dijadikan-Nya. Seri ras Dibata si engkelengi kerina tinepaNa tanpa perkecualian, kita pe iajarken guna engkelengi kerina tinepa Dibata, terlebih-lebih manusia, tanpa pengecualian. Alasen si peduaken, e me sada tuntutan kesalehan Kristiani. Janah i bas bagin ayat 46 seh 47 enda, Yesus nuriken ntah pe menyinggung kerna kualitas kesalehan sekalak pemungut cuke ras kalak si la nandai Dibata. Dua kelompok masyarakat si rusur kal ipandang sebelah mata i bas kegeluhen kalak Jahudi, e pe mereken salam man kalak si mehuli man bana. Kalak si bage pasti membina relasi yang baik dengan sesama mereka. E maka, man kalak si ngikutken Kristus, si terjeng bage ngenca perbahanenna, la lebih asangken pemungut cuke bage pe kalak si la nandai Dibata. E maka Yesus memasang target kesalehan arus di atas rata-rata nandangi kalak si ngikutken Ia. La ngenca engkelengi dingen erbahan si mehuli man kalak si engkelengi dingen erbahan mehuli man banta, tapi man kalak si la mehuli dingen la engkelengi kita pe arus kita ngasup guna engkelengi dingen erbahan si mehuli man bana. Moria si nikelengi Tuhan, dua alasen enda arus nggeluh i bas kegeluhenta si tep-tep wari, sebab mekatep lit kekecewaan terjadi i bas pusuhta, adi kita punya pemahaman ketika sudah berbuat baik akan mendatangkan kebaikan. Adi kebaikan pasti menang melawan kejahatan, ntah pe kasih akan mengubah lawan menjadi kawan. Adi ku je cara pemahamenta, pasti kita kecewa dan putus asa. Sebab paksa genduari enda melala kalak si la nggit berobah amin kin pe enggo kiniulin e jadi man bana. Kebaikan kita sering kali tidak mengubah mereka. E maka perlu alasan yang lebih kuat, alasan yang lebih sulit, janah alasan-alasan e la itentuken oleh siapa dan bagaimana orang lain, tapi ise pe, i ja pe, uga pe, kita arus menunjukkan kekelengen si enggo ialoken kita i bas Dibata nari. Sebab meneladani Dibata, ngikutken Dibata, meniru Dibata, e me dalan guna seh ku bas kinisertan. E maka Moria si kelengi Tuhan, marilah i bas paksa genduari enda sitambahi ka, siperubahi pemahamenta i bas engkelengi kalak si deban. Kalak si deban labo lalap bagi ukurta, kita pe labo lalap bagi ukur kalak si deban. Radu ras kita erlajar guna banci engkelengi kalak si deban, uga ia litna. Uga ia litna, bage pe kita, terlebih-lebih alu palas Kata Dibata, tetap mereken keleng ate, encidahken keleng ate, janah nggit jadi pasu-pasu man kalak si deban. Dibata si masu-masu kita, Dibata si masu-masu KataNa. Amin.